Суьйре дика йойла массеран. Тахана вистхир вара шуна. ДӀаяхана видео чаккхе хаза яцара цунна, ну, хьаршам тӀехь чаккхе елира сайн. ТӀаккха дӀаяздечу хенахь аса сайн дӀавижале наб йохуш волуш, тӀаккха дуккха а сайн цу юккъахь маттехь тисвалар, тӀаккха нийса ца алар, тӀаккха я кхидерг цу тӀехь хир дуй хууш, тӀаккха я иштта дӀа а яздина, чуйиллур ю аса хӀара видео, я ца хаьа суна. Вообще ца язъеш Ӏад Ӏийр ву со аьлла, оцу шина хӀуманна юкъахь выбор йолуш, иштта дӀаяздинера сайн видео. ТӀаккха даже дийнахь сайн язъеш ца хилла дела. ТӀаккха и чаккхе айса дӀахадайо аса аьлла, цхьа бахьанаш лелайра аса, ну, цул тӀаьхьа проверка яй, тӀаккха дӀахадан, ца хадан, оцу тӀехь вала сан йиш ца хилира, кӀадвелла волу дела. ТӀаккха аса и видео просто оцу чу загрузить йина со дӀавижна, тӀаккха шолгӀачу дийнахь бен суна и сайн хьоршам цу тӀехь йисний хаа ца хии. ХӀара цхьа шело хьаетталуш кор ду со юха, хӀокху вахийча хуьлуш ду-кх суна и. ТӀаккха шуьга ца ларам болуш я, ца хаьа суна, чихал на вас бохург дацара шуна, и просто и чаккхе дӀахадо гӀоьртинера, ца нисделира сайн. ТӀаккха иштта, аса хьалхе дуьйна олуш ду, и дӀавуьжучу хенахь буьйсанна аса дӀаязйеш йолу видео, цу юккъахь дош хуьйцуш, тӀаккха тасалуш, тӀаккха вот иштта хӀуманаш хуьлу шуна сан, тӀаккха цунах кхеташ хир. ТӀаккха тахана цхьана комментарийн жоп луш вистхир вара со, цхьамма яздина соьга, то, что ты ненавидишь мусульман, это мы поняли, боху цо. Какая конкретно польза от тебя для человечества, для мира? Жимма оцу хаттарна тӀе веачи, польза для человечества бохуш дерг иза, наверное, адам дахар тодар, тӀаккха хьал тодар, тӀаккха нах цамгаршна кӀелхьарбахар, баларна кӀелхьарбахар, уьнах кӀелхьарбахар, то есть оцунах эпидеми, тӀаккха хьалха чума, оспа, тӀаккха холера, кхе-кхе хӀора цамгарш хилла нах бойуш. ТӀаккха хӀинца яц-кх уьш просто. ТӀаккха юха нехан вообще дахар тодар, тӀаккха вообще дуьнен тӀехь адам иштта даржар бахьана а, цхьана нехан къахьегар, тӀаккха цара хьегна долу къа хӀора шолгӀа, кхоалгӀа бӀаьрга дала а ца леш, хӀинца почти 100% бераш даккхий хуьлу. ТӀаккха дуьнен тӀехь доккхачу декъа тӀехь. ТӀаккха цундела 8 миллиард адам хьаладуьзна хӀокху дуьнен тӀехь, цул совнаха хӀинца хӀокху дуьнен тӀехь уггар вон Ӏаш болу нах, примерно 100 шо, 200 шо хьалха нахчий ма-Ӏар Ӏаш бу. ТӀаккха, то есть нахчашна вай гӀаланаш шай, лаьмнаш шай, вот иштта романтика царна тӀехула хьовсуш цхьа сурт дуй, вайгахь лаьттаниг вообще хӀун юуш хилла те, дахар муха хилла те аьлла, вай нахчий жима кӀорго ойла волавелчи, дийнахь цӀа бен яам ца яар, и юуш йолу яа хӀума хӀора дийнахь цхьаза юуш йолу яам, и цхьатерра цхьа яам хилар, иза норма йолуш Ӏийна ду шуна вай, тӀаккха цхьайолчу шер беттанаш ду вай билгалдаьхна, жӀаьло, жӀаьлдо, буттай, хӀарай, важай, ну, мацалла билгалйоккхуш, баттахь адамех хуьлуш йолу. То есть шен запас хӀума чекхйолий, шо дӀадоло дезаш. ТӀаккха и адаме мацалла яр, тӀаккха шина дийнахь цӀа бен яам ца яар, адамо иза норма а йолуш, меца адам хилар, тӀаккха шийла адам хилар даьхна ду вай, тахана Ӏай цхьана чохь юуш помидораш йолуш, тӀаккха кхиболу, ца хаьа суна, хӀокху дуьнен тӀехь мел болу экзотический стоьмаш болуш Ӏаш ду вай, манго я, авокадо я, наден. ТӀаккха и шадерг и хир ду-кх цо дуьйцуш дерг. ТӀаккха для человечества хӀун дина бохуш цо хоьттучу хенахь, вот в этом плане, тӀаккха адаманна дахар тодеш хӀун пайда баьлла хьоьгара. То есть какой вклад в науку, тӀаккха развитие, тӀаккха вообще в целом и хир ду-кх цо хоьттуш дерг. Жима оцу агӀор тӀе вогӀур вара со. Дуьнен тӀехь и пайда шайгара баьлла болу нах, уьш бусалбачу нахана юкъахь почти бакъ бац уьш, цхьаболчу бернаш хьуьлла цхьа къаьсттина цхьа йоккха роль играть еш, цхьа йоккха меттиг дӀалоцуш нах бац уьш. ТӀаккха уьш хьуьлла цхьа иншарахь хилларш, тӀаккха уьш первом поколении или втором поколении хилла мусульманаш бу, иза алжебра хьаэцчи, цуьнан да зороастрийский жрец хилла ву, тӀаккха нана тоже зороастрийка хилла ю. ТӀаккха цара воспитательная математика вина цуьнах и оказался вот в условиях, где используется арабский алфавит, вообще под влиянием тӀаккха арабской культуры. ТӀаккха цигахь дальше шен болх гучубаьккхина цо. ТӀаккха именно оцу периодехь и санна болу нах бойуш, и санна болу нах хӀаллакбеш ца хилла дела, цу хенахь единственно шайн и говзалла, тӀаккха шайн и кхетам гучубаккха меттиг эццехь кхоллаелли-кх наконец-то. ТӀаккха дуьненца лелош юкъа меттиг йолуш, тӀаккха шен дӀахӀоьттина лаьтташ цхьа йозана, кхечанхьа низам долуш меттиг ю хӀара, тӀаккха тхан хаарш ду, тӀаккха тхан хаарш шайн хӀокху долу низамаш вовшахтухуш цхьа дийр ду аьлла. ТӀаккха иза цуьнца йист яьккхина, шу саннарш тола а тоьлла, цара охьатовӀийна и нах, то есть и Ӏилманчаш. ТӀаккха с тех пор кхин бусулбачу нахана юкъахь бац-кх уьш, и болчу бернаш, тӀаккха первом, втором поколении хилла бу уьш, тӀаккха уьш хӀаллакбинарш шу ду. ХӀинца базалла деш аша уьш хьалха бахахь, аша хӀаллакбина бу уьш. Аша хӀаллакбина уьш бацахьара, хӀинца а шуна юкъахь кхуьуш хир бара уьш керста нахана юкъахь санна. ТӀаккха бусулба нах суна ца безар билгалдоккхуш хилчи, бусулба нах бохуш долчу хӀуманна понятие дӀаяханчу видео чохь элира ас, оцу вахаборна, оцу Абу Беляшна, бусулба стаг, ша санна волу вахабор воцург цхьа а бусулба вац цунна. Цо ша хьабаха иза. Если бусулба нах суна ца беза бохуш тӀехь ахь вот и подразумевать дахь, тӀаккха, наверное, со ца везарг веза, со декхар вац, тӀаккха цундела бакълеш хила мега хьо. Вуьш в целом ша бусулба ву бохуш дерг, шен Делаца йолу юкъаметтиг АллахӀ бохуш йолу цӀерца ю, тӀаккха и са Делаца йолу юкъаметтиг, иза са Делаца йолу юкъаметтиг ю, тӀаккха оцуьнца цхьаьна со нахана коча хая, нахана и тӀедиллая, тӀаккха нахана цуьнах власть ян гӀерта сан гӀуллакх дац, и сан Делаца йолу юкъаметтиг ю. Аса сайн Делаца йолу юкъаметтиг ву, елла йолу паргӀато ву, тӀаккха нийса ву, тӀаккха цо сан тодина хьал, тӀаккха и ша дерг вот оцу хӀуманна царна ирс оьцуш гойтур ву со, тӀаккха наха ас лелош дерг хазделла, наверное, шайга а дӀаоьцур ду и кхечара, ну, буддисташ леладо-кх иштта. Вот иштта шен цхьа иштта юкъаметтиг кхоьллина Ӏаш волу стаг, масала, хьалха вай суфиш бара иштта. ТӀаккха царна коча ца ихара уьш, тӀаккха шен ечо еара оршот юра, тӀаккха ечо ламаз, марха а дора, кхин а дора. А хӀинца шу массарна коча уьхуш ду. Вот и коча уьхуш вацахь, тӀаккха шен Делаца юкъаметтиг АллахӀ бохуш йолу цӀарца царна хӀотта а хӀоьттина вехаш валахь и стаг, со цуьнца цхьа а цхьа гамо яц, муьлххано а шен цхьа тонкость, тӀаккха шен цхьа, хӀун олу цунах, шен адамалла го суна иштта адамехь. Даже и дийца веш дац, хӀара хӀума кисна а елина лелаш цхьа стаг валахь, хӀокхо шена паргӀато ло, тӀаккха хӀара дӀа а хӀоттийна, цуьнга хьожуш иштта цхьа удовольствие получать йо ша, тӀаккха цхьа покой чувствовать йо ша, вот иштта и ойла йолуш цхьа стаг валахь, хӀара хӀума уважать йийр ю аса. Делахь йийр ю-кх. ХӀунда аьлча цунна дика деш хӀума ю-кх. Иштта шен Делаца юкъаметтиг кхоьллина Ӏалаш стаг валахь, тӀаккха цуьнан дине, тӀаккха цуьнан кхетаме, тӀаккха цуьнан тешаре сан уважение ю. Амма и тешар Ӏилманца къийсадала ду, шу дуьйладелчи оцу тешарца цхьаьна, тӀаккха цуьнах конфликт хуьлу, тӀаккха Ӏилманца шу оцу тешарца цхьаьна къийса дуьйладелчи, оцу тешаран мостагӀа долуш долчу Ӏилманна аша нах гена боху, тӀаккха уьш гена баьхчи, соответственно, вайна юккъахь я Эйнштейн ца кхуьу, я Маск ца кхуьу, я ца хаьа суна, я цара дала 10 мугӀ, 15 мугӀ лахарниг даже ца кхуьу. ТӀаккха оцу хьолехь долуш ду вай тахана. ТӀаккха и вайна юккъахь волуш верниг муха ваьлла вара, тӀаккха гӀарабевлларш, тӀаккха уьш хьан багара бичи, известный художник, тӀаккха Пётр Захаров. Иза гӀазкхаша воспитать вина, бай долу нахчий хилла ву, и просто подход, тӀаккха воспитание кхиниг хилла-кх цуьнан. ТӀаккха он показал себя в искусстве. ТӀаккха Махьмуд Эсимбаев, тӀаккха «Моя еврейская няня» бохуш язйина ю цуьнан зама. ТӀаккха и цуьнга а нохчийн подход йоцуш, цунна жуьгтийн дастечо ша тайпа подход дина, цунна и хелхар хаза деш, вот оцу кепара и развивать веш. ТӀаккха цуьнах дуьнен тӀехь вевзаш танцор хилира, тӀаккха постсоветский пространство, вообще хьалха совет Ӏедал хилла лаьттина йолчу меттехь, ца хаьа суна, 10 эзар нахчийчо улле хӀоьттина, мохь биччи 10 эзар нахчий хезар воцчохь, оцу цхьана Махьмуд Эсимбаевс аьлла долу дош дӀа а доьдуш, тӀаккха ларам болуш стаг вара иза. ТӀаккха иштта и Мухьаммад Эсимбаев санна болу нах вайна юкъахь хӀинца балахьара, тӀаккха кхузахь концертный залашкахь, тӀаккха Америкехь, Сиднейхь, кхечанхьа, ца хаьа суна, Австралехь, массо а меттехь дӀа а лелаш, тӀаккха вот иза Махьмуд Эсимбаев Нохчийчуьра, Кавказера ву, и чӀогӀа волу хелха иза важа болуш нах вийца а вуьйцуш, тӀаккха кхузахь арахь европейцаш дуьхьал кхетчи, со Нохчийчуьра ву аьлча, хӀан, со Нохчийчуьра Махьмуд Эсимбаев хелха волуш, вот цуьнан концертехь, цуьнах волу цунах выступление хьаьжна ву со, чӀогӀа хаза дара и бохуш, нах соьга а вуьйцуш, сан йохк-кӀам хуьлуш хӀума хир дара цунах. Получается так, что вайна юкъахь ца кхуьу кхин нах, вайна я цхьа жуьгти, я цхьа гӀазкхи вала а ваьлла, цо воспитать вича Нохчийчу хуьлу дуьненна а вевзаш говзанча, дуьненна тӀехь шен говзаллица билгал волуш стаг, а вайна юкъахь дац кхин хӀума. И именно оцу динехула хьалха, то есть динехула аьлчи, шен Делаца йолу юкъаметтиг, шен адам тешар и ца дуьйцу шуна ас, именно власть хила тӀелаьцнаш долу хӀума. Вот цо и ша дай вахтаьӀна хилар бахьана ду иза. Вай оцу развитиега бохуш йолуш йолу отношение, и вай полностью кхечу хӀуманца хийцина хилар. Вот. И бахьана ду. ТӀаккха Эйнштейн кхиар, тӀаккха ца хаьа суна, Ньютон кхиар, тӀаккха кхин верг. Уьш цхьабернаш тоже вопреки обстоятельствам, тӀаккха вопреки действительности хьалакхиъна нах бу, тӀаккха иза ца хаьа суна, Спиноза хьаоьцур вай, дуьнен тӀехь баккхийчу философех воккха философ ву иза. Даже в какой-то мере психологин бух биллина стаг ву ала мегар долуш стаг ву иза. Иза шен заманахь просто воцунах оптикой стёкла шлифовать деш, шен кхетам оцу тӀехь развивать беш, шен паргӀат уьш цхьана тӀулга тӀе и хьоькхуш, и шлифовать деш вахашехь, шен мыслаш гулъеш, дӀа а язъеш, тӀаккха иштта шен кхетам цхьана йозане баккхий волавелчи, жуьгташа шайна юкъара лаьллина хилла стаг ву иза. ТӀаккха тахана ахьа Бенедикт Спиноза аьлчи, жуьгташа поправлять вахьа барух, барух волий. ХӀинца уже шай ву ала лаьа царна. Вот иштта вопреки кхиънарш бу царна юкъахь, ну, церан условиш, то есть, хӀинца вай Нохчийчохь я вай нохчашна юкъахь цхьа стаг, цхьа жиммал шен кхетам, вот кхечу агӀор го суна хӀара момент аьлла, цо ойла жимма кхечу агӀор ерзавахь, тӀехӀоьттина Ӏелам стаг ву ша бохуш, тӀехӀоьттина иштта лаьтташ волу стаг латтош долу оцу низам кӀелара, и жимма дӀа а я схьатаӀахь, хӀаллаквоккху и стаг. Другое дело, как Спиноза санна, иза Голландехь хилла ву шен заманахь, тӀаккха иштта цхьа кхечу къаьмнаш юкъахь, кхечу нахана юкъе вай арадевлчахь, эццехь, вот хӀара нохчий суна реза хир бацахь, всё равно сан кхетамо тӀаккха хӀара агӀо дӀайоьллу хӀокху хьолан. ТӀаккха хӀара ас гучубаккхахь, хӀара со бийца волалахь, хьуьлла нохчий сох ца кхетахь, хьуьлла лулахь голландец ву сан, тӀаккха немец ву сан, тӀаккха итальянец ву сан, кхин а ву сан, кхин а ву сан, тӀаккха кхузахь, в принципе, и не важно. ТӀаккха нохчо со вуьйр вац кхузахь, хӀунда аьлча сан кхин лулахой а болу дела, тӀаккха цаьрга сайн хӀара гулбелла хӀара кхетам бийца йиш ю сан. Мелла а паргӀат хуьлу иштта жуьгтий нахана юкъахь лелаш болу дела, цуьнан аьтто хилла шен кхетам орабаккха а, гучубаккха а, тӀаккха баржо. ТӀаккха тахана, ца хаьа суна, дин, философское направление хьаеллина, цуьнан дахар лаьтташ ву иза. ТӀаккха Эйнштейн хьаэцчи, я ца хаьа суна, оцу кепара, ну, кхиболу физикаш хьаэцчи а, я кхиболу говзанчаш хьаэцчи, тахана Америкехь берш, кхиберш, тӀаккха муьлхха а цхьа дуьненна цхьа йоккха тӀехь ларйитина йолу, тӀаккха лауреаташ, тӀаккха Нобелевская премия. ТӀаккха кхиберш хьаэцчи, уьш ша берш а, царна гонахьа долуш долчу хьоло, цара хьоьгуш долу къа, церан шайн паргӀат кхетам царна шен агӀо харжа а хаьржина, уьш дӀабаха новкъарло ца еш хилар. Оцу бахьаница кхиъна бу и нах уггар хьалха. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь и кхетам, вот, жима волуш дуьйна дӀа, тӀаккха тагах биолог хилале, я ца хаьа суна астроном хилале, я кхин хилале, вахьа а ваьхьна, дас-нанас цунна Вот, нахана юкъахь меттиг дӀалаца, хьан таммай пхьаьрш хила деза, коьртахь пес хила еза, тӀаккха вот иштта, иштта хила еза, тӀаккха, если хьайн судьбана хьо реза ца хилахь, тӀаккха радикализироваться а дина, тӀаккха вообще оцу массо а хӀуманна тӀе плюнуть дина, кхин а радикальный хила дӀаваха, вот оцу новкъа дӀа уже кхин а вай ша дас-нанас дӀатоттуш ву вай чуьра жимтаг. Уьш и нах, ца хаьа суна хьалакхуьуш, и дуьненна тӀехь шайн пайда битина болу нах, тӀаккха дуьненна а шайгара цхьа хӀума дӀаделла болу нах. Уьш хьалакхуьучохь иштта яц оцу кхуьуш волчу стаге отношение. Уьш хьалакхуьучохь доккха маьӀна луш ду книге, тӀаккха йозане, тӀаккха цул хьалха дӀабахана болу оцу Ӏилман тӀехь баьхкина болчу нахе, помимо тӀаккха религиозных, тӀаккха кхега вот этих знаний. ТӀаккха иза хьаэцчи, ца хаьа суна, адам лелар, тӀаккха адам дахар тодеш хьал, кхидерг, кхидерг. Оцу массо а хӀуманна тӀе, то есть вот и адам хьал тодар, и къонахчалла ю, и адаман оьшуш долу хӀума сов даккхар, вот и къонахчалла ю бохуш, вот цуьнга шайн подход нисйина Ӏаш бу уьш. ТӀаккха цундела кхин нисделла-кх, а вай и дац, вай хьо хьалхавала везаш ву, тӀаккха хьо, хьуна гонахьа болуш болу нах, царна ницкъ дика хета, царна, ца хаьа суна, цхьа шайна юкъахь кхолладелла цхьа низам делахь, оцу низам тӀера дӀа а, схьа а ца гӀоьртуш, оцу кхетамца хьо кхидӀа велла дӀаваллалц ваьхча и дика хета, хӀунда аьлча цхьаъ хьекъал сов долуш, важа кӀезиг долуш, тӀаккха уже и разнообразие, тӀаккха цо юкъара низам дугӀо, тӀаккха цуьнан хаос хуьлу, тӀаккха юха хьекъалца къийсабала а беза и таммай пхьаьрш болчаьрца шаьш полноценный нах хилархьама. Нахана юкъахь шай, иштта нах дукха шаьш аьлла, шаьш шай дог-ойла юзархьама. То есть хӀинца таммай пхьаьрш хилчхьана, дӀахӀуттуш хилчхьана, тӀаккха латар, вот, оцуьнца говзалла хилчхьана, тӀаккха вуьшта цхьана моллане ладугӀуш хилчхьана, статус чу цхьа молла вуьллуш хилчхьана тоьуш ду, а хьекъал долуш, вот, хьекъал хила а дезаш. Нагахь санна хьо дуьненан Ӏилма Ӏамо а дезаш, вот, цхьа статья тӀекхета кхуза долчу хӀуманна, тӀаккха эццехь уже я пхьаьрш качать дар, я корта прокачать бар, вот, иза и тӀекхетчи уже невыносимо становится, эццехь автоматически, ца хаьа суна, ша дуьйцучун бух буьллуш болу Ӏилман дай, то есть дуьненан Ӏилма Ӏамош болу нах. Цара автоматически мостагӀий хуьлу-кх тӀаккха. Оцу таммай пхьаьрш долчарна а хуьлу, царна хаа ма ца хаьа, шаьш кхо, цхьа 30 шо даьлча больнице кхочур буй, жимачу стагана ца хаьа, энергия ю цуьнан шорта, тӀаккха могушалла мича хьур ю ца хууш ю. ТӀаккха цунна прям хӀокхахь шена, вот, онда а волуш, хӀокху суна хьалха лаьтташ волу де диканиг ву олуш волу молла дукха веза. ТӀаккха жима оцу хӀуманаш тӀехь цхьа хӀума нисдан дезар-кх вай аьлла, и дӀакхайдайча, тӀаккха оцу хӀуманаш тӀехь, оцу хӀуманах вай кхета дуьйладелча, цхьа хӀума нислур дара-кх аьлла. И дог-ойла ю сан, тӀаккха иза цуьнах соьх, и ас леладо аьлла, соьх пайда хуьлу ца хуьлу, тӀаккха цхьаболчарна зе хуьлуш хета, цхьаболчарна пайда хуьлуш хета. ТӀаккха вуьшта сайн в личном плане диканиг дан а гӀиртина со, хьан хетарехь, ну, в любом случае, хӀун олу цунах, ну, хӀинца со хесто гӀертар вац. Цундела жима и в личном плане хилчунна важа агӀо юьйцур ю аса. ТӀаккха эццехь а чӀогӀа, хӀун олу цунах, со диканиг ву олуш, хазахетар долуш, вот и сайн признание нахера яккхархьама, нахера аьлча, ну, уллерчаьргара яккхархьама. Шортта хьега аса оцу тӀехь, ну, юха эццехь жиммала дуьненан кхетам, тӀаккха дуьненан Ӏилман бух биллинчу нахе цаьрга кхойчий, тӀаккха эццехь кхийтира со, иза а аса со дика стаг волуш лелийна ца хилий, просто сайн яссал дӀакъовла, тӀаккха нахера признание яккха, нахана юкъахь дикачу стага санна цхьа меттиг дӀалацархьама, вот цунна лелош хӀума хилий, тӀаккха цундела сайна дуьхьал долуш долу жоп а иштта, хӀун олу цунах, дикачу агӀор ца хилчий, оьгӀазвахар иза а са бехк буй. То есть ша деш далахь дика, ша оцу дикан дуьхьал вуьйр валахь, дан дезаш ду. То есть борз кормить ма яр, я ча кормить ма яр, жӀаьла кормить ма дар. Цо кат ваха а мега, хӀуъа дан а мега, ну, делахь Дала кхоьллина хьайба ду иза. ТӀаккха цунна гӀо дан а деза, тӀаккха даллах кӀелхьардаккха деза, юха хьаэца, Ӏалам дакъа санна, юха дӀа а хецна, шен маьрша дита а деза. Вот адаман деш долу гӀо иштта хила дезаш ду. ТӀаккха вообще, цу агӀор дӀа ойла еш дӀавахчий, тӀаккха нахчий, ша долу хӀума юьхьан, ша долу хӀума шена признание яккхархьама, ша нахана юкъахь меттиг дӀалацархьама лелош ду. Чисто ша дика волу дела дац, я, хӀун олу цунах, шегара нахана дика хилахьара аьлла а дац. Ша нахана динчу диканехула хьаьвзина суна дика, то есть ас нахана дика а дина, цара со признать йина, сан дика цӀе яккхахьара аьлла. Вот иштта. Вуьшта, и хӀума дийца, жима кхетам кхиъна аьлла хета суна сайн. ТӀаккха иза, массо нахчашна очевидно хӀума дац. ТӀаккха гӀиллакх-гӀуллакх цхьа хӀумаш дуьйцу вай. ТӀаккха цу тӀе даьлча а, ца хаьа суна, не всё у нас в порядке. ТӀаккха, масала, со жима волчу хенахь, ца хаьа суна, цигарка уьш бернаш бара, тӀаккха вон привычкаш ернаш бара. ТӀаккха постоянно баккхийчарах дӀалачкъадора и хӀума, тӀаккха, берех ца лачкъадора, тӀаккха лачкъош хилча а бераша баккхийчаьрга дӀадийцина кхоьруш лачкъадора. ТӀаккха оцу хӀуманна ойла йича, ну, нийса дац-кх вообще. ТӀаккха хьо цхьана стаганна дика масал дала лууш валахь, уггар хьалха берашна хьалха хила дезаш ду и гӀиллакх, тӀаккха зудчунна хьалха хила дезаш ду, зударшна хьалха вообще. ТӀаккха последнюю очередь, тӀаккха уже баккхийчу нахана хьалха хила дезаш ду. А вуьшта, только баккхийчу нахана хьалха лела а деш, и гӀиллакх берашна хьалха а лелош дацахь, уже оцу баккхийчу нахана хьалха хьайн цӀе ларъян гӀерташ лелош ду ахь и гӀиллакх, а вообще хьайгахь гӀиллакх долу дела лелош дацахь. ТӀаккха я оцу гӀиллакхан маьӀна девзаш, тӀаккха оцу айхьа хӀоттийна долчу гӀиллакхца цхьаьна хьаьвзина хьайга и гӀиллакх хьадогӀур ду-кх аьлла, и волчунах кантовский императив. Вот, категорический. Вот и санна, вот, маьӀна долуш хӀума а дац иза, наха дича хазахеташ, наха лелайча юкъара хьал толур долуш долу хӀума, иза айхьа лелош гайтча, тӀаккха ахьа ма-леллара наха и лело доладелча, оцу принцип тӀехь Ӏаш ю Европа шайга. ТӀаккха цхьанне жӀаьвнах кхоьруш яц, Ӏазапах, таӀзарх кхоьруш яц, хӀетте низам, вай уггар диканаш ду бохуш долу, вай хьа а даьхкина, вай дохаллалц лаьтташ доху-кх. ТӀаккха булуш гӀуй боцуш, юлуш чӀуг йоцуш Ӏийна бу хӀара нах хӀинцалц. ТӀаккха, в целом, и хӀумаш дийца гӀерта-кх со хӀокху чохь, тӀаккха цхьаъ кхетар вацара те бохуш, тӀаккха цунах пайда хуьлу, ца хуьлу, ца хаьа суна. Дуьненна пайда бан, наверно, юкъара хьал, и дуьненна пайда беш болу нах кхуьуш вай баккхийчара. И дӀахӀоттош цу тӀехь къахьегахьара, и буьйцуш болу дуьненна пайда беш болу нах спортсменаш санна хир бара аьлла бохург вайна юкъахь цу тӀехь цхьа шеко яц, цкъа хӀуманна чу бевллачул тӀаьхьа, юха ца бовлуш, чӀогӀа кӀорга дӀабоьлхуш нах бу вай нахчий, амал дика йолуш нах бу вай в этом смысле. ТӀаккха цо цхьа надежда а ло суна, тӀаккха вай къам жима къам хилар, то есть, маневр я, тӀаккха цхьана хьолехь дӀадерза, хьадерза атта. ТӀаккха хӀун олу цунах, юьхьарлаьцна некъ цу тӀехь конкретно чекхболуш хилар. Просто и некъ дӀаберзо, хьаберзо цу тӀехь къахьега деза аьлла хета-кх суна. ТӀаккха вай и деш нах санна, спортсменаш санна, тӀаккха вот, вай лоруш хилахь и дуьненна пайда беш болу нах, вай отличник лоруш хилахь, тӀаккха вай оцу Ӏилманца уьйр йолуш волу стаг лоруш хилахь, вай спортсмен хӀокхул дегӀ доккхуш цо дуккха яа хӀума ю, тӀаккха нагахь цомгуш хилла спортсмен, тӀаккха цуьнан анализаш яхьа хьо цхьана лаборатори вахьа йоккху цо очередной раз чолаза яьлча, тӀаккха оцу анализаш юкъахь паразит лоьхуш цигахь иштта бӀаьрг ачкаш духке лаборант хуьлу. И лаборант, ца хаьа суна, цхьана анализаш юкъахь копаться деш цхьа боьха, ца хаьа суна, цхьа хӀун ю, цхьа хӀума ю, лаборант хӀун ю. А спортсмен пхьоьраш ду цуьнан. А и лаборант ца хилча, вац и спортсмен, вот цу тӀехь кхиа деза вай. А лаборант ларам ахь сов боккхий? Хьуьлцахь нехан хьанарш кегош, мила ву ца хууш, хьуьлцахь чохь хиъна Ӏаш, бетте маска а йоьллина, куьйга перчаткаш дехкина, воне дикане ваха йиш йоцуш, балха юкъара вала йиш йоцуш, вайн таг волуш волу и лаборант вай хьалаайвой, оцу спортсмен лала. ТӀаккха и лаборанташ хир бу, вай чулуш болу нах кӀезиг хир бу, соответственно. То есть Ӏилман агӀор дӀагӀор ду вай. А вай спортсменаш хьалаайбахь, лаборанташ хир бац вай. Вот иштта отношени кхоллар цу тӀехь къахьоьгу ас, дукха-м дуьйцу ас. А вуьшта, хӀинца дӀаяханчул хьалхарчу видео чохь дийци ас, тӀаккха вай обществона пачхьалкх кхоллар, тӀаккха юкъара низам кхоллар, тӀаккха институташ кхоллар, вот, оцунна вай генара нах хилар, вот, и хьахайра ас, вообще дуьйцу ас хӀокху чохь цхьа кхетар вацара тӀе. Ну, дукха хӀуманаш дукха нахана ца тов, тӀаккха дукха нах тӀе ца лоцу, тӀаккха цхьаболчарна чисто оцу клирикашна я царна я критика йича хьайна дог Ӏеба цхьаволчун, ну, кхидерг дерг хьеда ца лаьа, тӀаккха вукхунна наоборот хуьлу. ТӀаккха цундела и теманаш реально, вот, в плане развития общества уллех даьлла, цхьа 2000 шо дӀадахана вайн. ТӀаккха жиммал оцу 2000 шарах лоцуш, тӀаккха къамел дан дезар аьлла хета суна, тӀаккха в целом история, тӀаккха вообще как, муьлхачу пачхьалкхехь муха развиваться дина, муьлхачу культурехь хир дара пачхьалкх аьлча. Нах, тӀаккха революцеш кхега, тӀаккха вот и теманаш. ТӀаккха вообще вай, ваьш и 2000 шо вайна юха чекхдаьлла дӀадахана долу, то есть хӀинца пачхьалкхаш кхоьллина, тӀаккха хьалха хиллачу шайн пачхьалкхаш латта а лаьттина, империш хилла, империш йоьхна, тӀаккха кхин хилла, иза и Ӏарбой хьаэцча, церан общество в этом плане чӀогӀа развито ю вайчуьнга хьаьжча. ТӀаккха церан, цара шайн дахарца, шайн историца чекхдаьхна долу хӀуманаш, вай оцу хӀуманах чекхдовла ца дезанехь, хотя бы Ӏама а дина, хӀинца современный долчу дахарца долу юкъаметтиг кхолла, вот иштта Ӏама дезар аьлла хета-кх суна. ТӀаккха и Ӏамар вай дийцарца я, вовшах детталарца я, тӀаккха и дуьйцу меттиг кхолларца я, вот цуьнан тӀехь бен хир дац. ТӀаккха цхьамма, шимма вахьа а хиъна, ца хаьа суна, хӀара развлечение тӀера дӀадолий, кхин гена ца доьду, цхьамма, шимма дуьйцуш хилча. Просто баккхий нах вовшах бетталуш, тӀаккха кхидеш, кхидеш. ХӀума дича дика хир дара аьлла хета суна. Деш дац кхин, к сожалению. ТӀаккха ас дийцарх кху чохь со дӀора хьекъал совдаьлла я, ца хаьа суна, со къаьда хеташ воллуш вац со цхьа грамм, просто, ца хаьа суна, Ӏовдал мел дерг защищать деш Ӏовдал нах дуккха а бу вайн юкъахь, жимма хьекъал долуш болу нах защищать беш Ӏовдал везийти нахана аьлла, иштта вахийна ву со ваккхий. ТӀаккха и хьекъал долуш болу нах вовшах кхетча, чӀогӀа хазахетар дара-кх суна. А вуьшта вай хьаэцчи, ну, вистхила хууш бу цхьаберш, тӀаккха цхьаберш, ца хаьа суна, къаренца берш буьйцу ас къаьстина. Къамел дан хууш бу, кхидан хууш бу. Ну, и шадерг в одну сторону направлен ду-кх шадерг, тӀаккха в сторону радикализма, тӀаккха в сторону, ца хаьа суна, цхьа хир доцу хӀуманаш дуьйцуш. ТӀаккха величие юьйцуш, кхин дуьйцуш, кхин дуьйцуш. ТӀаккха иза йийцчи, цунах вайна пайда ца хуьлу. ТӀаккха вай ваьш тешийта мел ду вай. ТӀаккха вай величие, вай дукха мел юьйцу а, кӀорга оцу кризис юкъе чу доьлху вай. Суна дагадогӀу, дуьххьара хӀара интернет кху чохь цхьацца теманаш хӀума а йийца йолийначу хенахь одноклассники яра цо вайна ещё 2000-х годах. Цхьа пропагандистский хряк яра-кх гӀазкхий Мамонтов бохуш. Цо цхьа программа яьккхира, «Дикие дивизиях» лаьцна. И цо яьккхичи, просто вега нохчий, гӀалгӀай хьераваьллера-кх оцу, хӀун олу цунах, оцу бух тӀехь. ТӀаккха тхан полк уггар чӀогӀа хилла, интернет чохь дискуссия реально дӀайоьдуш. ТӀаьхьа территориальный вопрос гучуделира, цундела и дискуссия, и спорш. Уьш йицъелира нахана, ну, цу хенахь, ца хаьа суна, цхьамма дӀаязйо, тхан дикий дивизи чӀогӀа хилла, тхан полк чӀогӀа хилла, тӀаккха тхан полко къаьхьа дина. ТӀаккха вукхо хьаязйо, тхан полко вообще къаьхьа дина, хӀара дина, важа дина. И дуьйцуш дерг хӀун ду, ца хаьа суна, вукхо, Хьуьлла балабановский «Ты чурка» бохуш йолу кинош уже церан эпоха, тӀаккха и хан дӀаяьлла. ХӀинца новый хан юкъайоккхуш, тӀаккха цхьаьний ца дахча ца довлу вай, тӀаккха тӀом дӀабирзина, кхидерг дӀадирзина. Цундела жима хастош хӀума а яккха еза аьлла, чисто пропагандистских целях яьккхина ю вукхо и кино, но оцу тӀехь хьерадевлла-кх вай. Кино аьлча, документальный фильм, в кавычках, конечно. ТӀаккха оцу юккъахьа я нохчаша а ойла ца йо, я гӀалгӀаша а ойла ца йо, ну, ца хаьа суна, кавалерийский, ца хаьа суна, 2000 всадник, тӀаккха против трёх пулемётов, тӀаккха юха сотен винтовок, тӀаккха укреплённый шай, оцунах, ров чохь Ӏаш болу нах, оцарна тӀеэцча цуьнах ву юьсу, тӀаккха вообще пулемёт ву ю, тӀаккха всадник ву ю цунна дуьхьал. Вот и шадерг, в принципе, массарна а хаьа, но всё равно массарна величие еза-кх, вот, тхайнаш чу хахкабелла цара хьаяьккхина железная дивизия ю, хӀинца цара хӀара дина, оцу тӀехь дара-кх вай шадерг. Вот иштта и, хӀун олу цунах, жимма вистхила хууш, жимма цхьа кхетам болуш ву бохуш волу стага, и нехан и патриотические чувстваш, и гордость хьалайоккху. Вот и хӀуманаш подкидывать деш, вониг ца хилархьама, шена вониг ца алайтархьама, тӀаккха ша оцу хӀуманна тӀехь хьалаайвалархьама, оцу тӀехь лаьтташ ду-кх вай. А вай вуьш дийцуш ца хилахь, вукху хӀуманашца вай йист йоккхуш ца хилахь, тӀаккха вай общество развивать ян, тӀаккха вай хенаца дӀадахар, тӀаккха вай проблемаш вай юьйцуш ца хилахь, оцу хӀуманна тӀехь вай комплекс неполноценности къаргъялар, чӀагӀъялар бен кхин цхьа хӀума а хир дац шуна, юха оцу комплексо кхечу нахана хьалха дар деш, тӀаккха вай вовшийн, тӀаккха со хьоьл чӀогӀа ву, то есть нохчичунна гӀалгӀайчул чӀогӀа ву аьлла хета, я гӀалгӀайчунна нохчичул чӀогӀа ву аьлла хета, я суьйличунна цул чӀогӀа ву аьлла хета. Но царах цхьанна ша итальянец санна ву аьлла ца хета, я француз санна ву аьлла ца хета, я кхиниг санна ву аьлла ца хета, хӀунда аьлча комплекс неполноценности, тӀаккха шаьш болччохь, тӀаккха местечковый спор ю-кх церан массеран. ТӀаккха оцу тӀера вай гена девр дац шуна, вай реально долуш долу хӀума шен бухера дина ца дийца. ТӀаккха и дийца дуьйладала дезара аьлла хета-кх суна. Бакъдерг дийца деза. Йиш ца хиларал совнаха, догга а ца догӀу хӀара видеош язъян. Делахь ца догӀу. Цхьа ши стаг за год более-менее цхьа вистхила кийча волуш оцу канал чохь гучуваьлла суна. И цхьа воккха стаг а я, чеченский синдром я моьтту суна цхьа канал. И чеченский груз а я шиъ. Иштта ца хаьа суна, еккъа развлечение, нах развлекать беш стаг хилла висина-кх со-кх. Так, со, сайн тӀехь миссия ю, ца хаьа суна, цхьа кӀелхьарбаха, цхьа кера Ӏаса а эцна, хӀорд дӀасабекъа, вот и Ӏалашо ю бохуш, вот и чувство яц, дича массара а къахьегаш оцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха дийца долийча, тӀаккха цхьа хир дара аьлла хета-кх суна. Вуьшта цхьа хӀума ца хуьлу цунах. Ӏадика йойла.